Зәңгәр экрандар янына үзенең матур юбилейын билдәләүсе Хайбулла Абдулла улын сакырабыз. Бәхетле кешегә олы юбилейдар насип була тибәр. Шөкер, атайыбыз исән имен һигез тистә яшен билдәләй. Кадерле без Хайбулла Абдулла улы Аллабирдин 1941 елдың 23 мартында Түкәт авылында дөньяга килгән. Әлбиттә, гел бәхетле мәлдәрдән генә тормай уның үткән тормыш юлы. Сабый гына сактан атайһыз калган кадерле без бәләкәйдән дөньяның кыенлыктарын күреп үсә. Тормышында әсәебез Маһинур Миңлегали кызы менән бер-береһен табышып, сәстәрен сәскә бәйләүдәре уларның икеһе өсөн дә яуаплы аҙым була. Артабанғы тормышында улар бер-береһенә бар эштә лә зур терәк һәм ярдәмсы була. Иңгә иң терәшеп, 4 бала үстереп, уларҙы аяҡҡа баҫтырып, бөтә ауырлыҡтарҙы бергә үтеп, етеш тормошта йәшәй улар бөгөн. Изгелекле лә, сабыр да булған ҡәҙерләребеҙ, ҡәрсәйебеҙ Сәхипъямал Ғәлиәкбәр ҡыҙына ла һуңғы көндәренә тиклем оло хөрмәт менән ҡәҙер тәрбиә күрһәттеләр. Бөгөнгө көндә 10 ейән-йәнсәре, 7 бүләсәләре уны ҡыуандырып тора. Атайыбыҙға йөрәк түренән сыҡҡан иң яҡты теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Ныҡлы иҫәнлек, йән тыныслығы, шатлыҡ, ҡыуаныслы көндәр, бәхетле оҙон ғүмер насип булһын. Һәр балаңдың изгелеген күреп, гел һөйөлөп һин йәшә. Һиңә бәхет, шатлык теләгәндә, амин тиеп торһын фәрештә. Һәр бер иртә һине ҡыуандырып, шатлык менән яңы таң атһын. Күҙҙәреңде һағыш йәше түгел, шатлык йәше генә сылатһын. Ҡыуаныстар гына алып килһен, һикһән йәшең, оло байрамың. Һиңә бөгөн бүләк итәбеҙ беҙ барлыҡ яҡшылыҡтар бәйләмен. Улдарығыҙ, килендәрегеҙ, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙ, бүлә-бүләсәрҙәрегеҙ һәм барлыҡ туғандарығыҙ изге теләктәрен моңло йырға ҡушып тапшырыуыбыҙҙы һорайҙар. Рәхим итеп тыңлағыҙ, ғүмер байрамығыҙ ҡотло булһын. Әкрен генә һиндермәйсә йәшлек ғүмерем үтә. Күңелем һистә ҡартаймай һаман да ниҙер көтә. Ҡартаям әлем йөрәк маңғайҙар һырлана. Үтте йәшлек гүзәллек дип йырҙарҙа йырлана. Әллә ғашиҡ булдым инде йәшләй һөйгән йәр кеүек. Әйтерһең лә берәү килеп иркәләйһе бар кеүек. Ҡартаям әлем йөрәк маңғайҙар һырлана. Үтте йәшлек гүзәллек дип йырҙарҙа йырлана. Мөхәббәт йәшләрдә тиҙәр була ул һәр кемдә дә. Мөхәббәтһеҙ йәшәп булмай олоғайған көндә лә. Ҡартаям әлем йөрәк маңғайҙар һырлана. Үтте йәшлек гүзәллек дип йырҙарҙа йырлана. Үтте йәшлек гүзәллек дип йырҙарҙа йырлана.